iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Hua! Huha! Diyos marhay na Lunes na uwi na naman, dagunas na naman kita kan uran. Kami po minapaabot giraraynin pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kaining semana sin kan aldaw. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog Kanbanwaan tabi naglalaom na nagdiretso po ang dakol ng mga nag-aarantabay. Kasabay ang pagpaabot minin marhay na aga sa gabos na yaon man dyan sa sentro kan Legazpi. Maray na aga Madam Beth Costa dyan sa Costa Enterprises sa sentro kan Legazpi. Dyan man sa NTC, good morning sa Indogabo, sa National Telecommunications Commission Region 5. Kumusta man ang kamugtakan nindo, kumpadreng June Pitero dyan tabi sa Lapu-Lapu. Kumpadreng June, dai patabi kita magakako ang kasimbagan sa Albay Electric Cooperative, tamala po yan. Dai man bagatabi dyan nin otorisado pang magtaram. Sa likod po kan concerns, voluminous concerns na ipigpapaabot po, valido bakong intriga, bako pong basta sa naisyo, kundi validong kahaputan asin kahagadan kan konsumidores ng kuryente na naglalaom na sabi na baga ko napahali na suapek buwelta sa Aleco, maray-rahay na ang serbisyo. Dakol yan na mga kahaputan, so mga sa senior citizens da kung paano, so gabos pa dakol na mga ipapaabot kita, kundi sa maabot pa na bagang bulan yata. Sige, kumusta tabi kamo dyan sa Petron Tapgas Gasul kay Sir Ato Lim, sagkod sa familia kay Madam kay Doktora Lim Petron Gasul. Ang kapartner kan lambang familia sa pagluluto, haloy na po na pinagtitiwalaan sa Pilipinas. Minasiram ang luto pag Petron Gasul an sa indong kasabay sa kusina. Sa Albay District, siring man maray na aldaw sa Indo sa Marquez. Sa Tula-Tula, dyan man tabi sa Barangay Otso sa Familia Uy. Chu Henry Guerrero, Chatit, kumusta na kamo tabi dyan sa Macapa Corporation? Happy 22nd anniversary palang tabi sa Macapa Corporation. Sa satuyang mga amigo dyan, sa pamamayo yan ni Don Caloy Loria, Caloy Andes Loria. Siyempre, good morning dyan kay Sir Edsel Guerrero. Dyan man tabi sa Kabangan kan Legazpi, maray na aldaw sa Indo, o dyan sa Binanwahan, si Maniti, nahiling ko kan sarong semana, dispes kaso nakaaging aldaw kan Sabado yata ito, si Doña Meli, si Nana Meli Tutanyes, Kagawad Meli, nag-aginig di sa may opisina sa istasyon. Nana Meli, Kagawad Meli, kan Binanwahan, maray na aga tabi. Kumusta si Manuel? Dahil na baga napapasyar digdi.
May meeting kami mga noorin, sabi ni Chief Tech Ramir. Yan si Manuel Natutanyes. Iyon ang samuya digding pag-iriba na Technician Emeritus. Yan. Tech Emeritus Manuel Trillanes Tutanyes. Yan. Kaya paminsan may mga meeting kami na siya ang nagpipreside, Buda nag-aabiso ka dapat gibuhon. May meeting kami tabi, Doña Meli. Ay, nako, katuwag ta dyan, Pading Jimmy, Pading Al, and kumpadring Jomar, kumusta man ka mo dyan sa 1st District, tabi? So mga nakaangtabay dyan sa 106.9 WGB-FM at DCGB ang sa indo tabing nahihinanyog nun yan. Samuya yan na sister station dyan sa AFM band sa 106.9 WGB-FM. Maray na agad dyan ang get well soon sa amigo niya to, si Kapitan Maki Alvarez, Maray na agad tabi Kapitan Maki, get well soon, Nagapod sa kuya si Kapitan Maki Kansaro. Mabuhay ka tabi. Si Joshua, yaon man, siyempre sa samuyang piloto, ang samong piloto si Henry Mata de Boy. Chief Tech Ramir Tanay, ang sa kuyang co-pilot. Siyaan minabugakan sa mong broadcast tabi region-wide, sa radyo, sa AM band. Ramir Tanay. Newsroom, siyempre, nagigenot dyan, namamahala, supervision, news director, Mardela. Sagkod si Angel Mustasa, kasarabay-sabay dyan. Buda si Angel, o kaya si John Matthew Balyaran. Sa samuyang news portal sa Facebook, DCGB News Online. Sagkod si Jimos. Sa teknika o kaya sa IT, sa broadcast mitabi, internet, worldwide, netwide, online, si Trecia Marilitana. Kasabay siyempre si Richard Astor, Sulusarida Sindang Dua Tarabang-tabang pa dyan sa Research Newsroom, sagod sa DCGB News Online, and siyempre sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ako po ang saindong servidor sa radyo. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga tabi man dyan sa tuyang mga paradangog, TNJL Water Refilling Supplies Store, yan. TNJL, talagang paraan tabay tayo niya dyan sa Daraga, sa may anong lugar nga na yan, Tagas. TNJL Water Refilling Supplies Store, Diyos Marhay na aldaw sa Saindo. And Letty and Louis Vibar tabi, and siyempre kay 1863 marhay na hapon dyan sa EM's Barrio. God bless tabi. Sige, diretso na mo nakita kan mga istorya dyan sa luwas. Sabi ni Sir Rodel Niño Franco, si Sir Rodel Niño Franco kan Bio College of Nursing, masiramon ini minaluto, mas lalong minasiram, minaliputok, minanatok, minahamis, minapuerte ang luto. Taang kapartner ni Sir Niño Franco na Rodel, Petron Gasul. Yan. Bio ako tabi, Sir Niño, na gigutom kan mga luto mo sa post mo. Manguna rin, makadyan man lamang sa lugar mo, makatana lamang kanya ng mga masiramunununun. Lalo ngunyan na malipot-lipot. Sir Rodel Niño Franco, Petron Gasulan sa iyang gamit. Yan ang sinasabi ko. Aber daw, tanaghalat si kumpadreng Jimmy na, nakalinya na. Dire-diretso na kita kan mga istorya. Kumpareng Jimmy, marhay na aldaw.
Yes, salamat Abi Pade. Maray na aga sa mga parantaba. Yung kita ngunyan digdi sa Josepina Belmonte Duran na hospital sa opisina ni Chief of Hospital Dr. Nats Rimpilio. Pasalamatan ko una so mga nurses niya digdi sa Animal Bite Center. Oho. Lalo na sa bakuna sa kuya ngunyan kontra sa rabies. Si Madam Nurse Eileen Morato Bulikino. Nata ito ta nagpabakuna ka kontra rabies. Sinururug-surugan baga ako pa dinin ko, an? Lang iya ka. Mga rugaw na ikos garo ito. Nata ta paguna ko ibang kuminagat sa imo. Dinali ako kan Biyernes baga madugon so kamot ko nakadalagan ako digdi kaya nakaapod ako kay Dr. Nats matanga sa bangi. Automatic yan si Doc Nats. Inako din ako ni Dr. Nats. Pasalamat na ako kay Dr. Nats. Tamas kay alangan na oras nagdalagan digdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Ngunyan ang concern ko digdi ay saro pa pala si Madam D. Ibasco Morales. Thank you so much. And sige. staff. Yawan ako digdi tabi pa dita. Naku aso attention ko. Ang paguna ko baga may mga programa, kampanya, may ordinansa kontra sa ining mga stray dogs. Pati ikos ngo niyan palan pa din nagdadakol, ayam nagdadakol, kagulpi indikasyon ka ni kuning kadakol na mga nagpipila na mapabakuna maringani pasalamat kita ta igwaan gobyerno ta nin Animal Bite Center. Iyo man ang ganun. Diyan sa JB Duran Memorial Hospital, diyan sa Ligaw. So, Josepina Belmonte Duran Hospital. May bite center diyan. Ay, dakulang tabangan, ha? Dakulang katabangan ini. Opo. May naroon pong, sisay man mamoy na makagat ki ikos, ki ayam. Ngunya na panahon. Iyon digdi si Dr. Nats. Tapos, kumustahon taman. At siya bagaan Chief of Hospital. Iguanin mga improvement naman digdi. Padi sa iyang administrasyon kanino tuwarak takwatak digdi sa mga opisina, so billing section, so iba-iba pa. Pero ngunyan one-stop shop na. Makikumusta kita sa iba pang update digdi sa operasyon Josepina Belmonte Duran Hospital. Si Dr. Nats. Dr. Good morning. Sa ibong nalinya po si Pio Fernandez. By the way, si Paring Pio, thank you so much, Tabi, Doc. Si Pio Sangkon. Sir, good morning, Sir Pio. Yes, good morning, Doc Nats. And ako bilib sa imo, taan resita mo mga, kumbaga, out of town. Gan mo resitahan na to kay ni. Nagralaptok subitis ko. Ano niya kong maray, Doc? Ang resita kong ngayakaan, bagoan mong sapatos mo. Ay, tabi, Doc Nats, kuan niya na, medyo may sitwasyon niya, tagulpi ang nagpapa-injection sa endo para sa anti-rabies. What's happening dyan sa 3rd District, particular dyan sa area mo, tabi? Ay, puro pirmi man po na natural yan dito sa mo na dakol. Halos ng 50 pirmi ang sarungal daw na may mga kagat nin hayo. Kadaklan ayam, saka ikos. Pero kadaklan mga friendly bites. Kaya lang, siyempre, mapasiguro may mga lugad as yung nagdugo or tanganing pasiguro kitang day magkaigwan ng rabies sa tao. Kaya libre po ang satuyang bakuna na dulot po ini kan sa karayang buod kan DOH, CHD5 as in parte man po. So satuyang Albay Provincial Government na nagbabakal mang ti mga bulong. Iyo tabi. Maray nga ni taigwa kita kaan sustenido kan anti-rabies vaccine tabi. Ano Doc Nats tabi? Ayo po, kay po tayo bagang pangaipo po kan komunidad. Siyempre, ang role kan hospital, iyo po ang saluhon kung ano ang problema na may na-crop up sa community. Kaya, although sabihin taman na pwede mangkuta na may ni maibitaran, pero since yaw na ang problema, kaya po na pong ang pangon asin tawan in solusyon. Opo. You can just imagine tabi, Doc Nats,
50 patients more or less daily ang nakakagat. And pakikuan tabi do, paki-explicar friendly bite ta aram ko pag-abot sa mga kagat ikan matibay mag-distinguisher diyan kung friendly o non-friendly. Ano ba kayo gulo-gulo? Ano po itong So, sabihin ka friendly na bite? friendly bite. Oo. So, atama nindang mga animals o hayop, iyo ang nakakagat sa inda. Iyo tabi ano. Pwedeng natungtungan, pwedeng ngayang pagbahog na medyo gutom na so hayop na pagbahog medyo bigla ayos mo pang sa bahogan biglang mo baga pag gutom makaon diba paguna kukuhaon mo sa pagkaon kaya minsan madepende sa makagat. Isa ro yun sa mga sitwasyon kung nakakagat ang tao. So, on the medical side, tabi, Doc, anong advice niyo? Friendly or non-friendly bite? Kaipuhanom nagpa-injection tulos, tabi? Ayun po, pag nakagat, siyempre, hugasan ki tubig na may sabon. Tapos, dahil nanggad magpatandok, dahil pwede ang taday manandok, dahil kitang pag-aadal na nagsasabi na pwede yan, dahil virus pag-aadal na ang rabies, kaipuhan po na mabakunahan ang nakagat. Kaya depende po sa category 1, category 2, category 3. Kaya depende sa category and treatment. Kung category 3, medyo dakol, medyo grabe, intralesional na piga-apod. So, duman mismo sa lugad, big-injectionan. Aro kay Sir Jim na sabitan, nakamrot, nasabitan kang pangil, so kamot na nagdugo. Category 2 po yan, bakuna piga, injectionan po dyan sa pitakyag. Yung nga ni tabi, Dok, so pinag-iisip ko man, ano po na klase ang dapat na pagkagat? Dapat so guminuot talaga or maski makulitan sana? Ano po? Iyo po, may pag guminuot, tapos asing nagdugo, iyo po yan, category 2 yan. Okay. Pero may mga scratches man na sa superficial, bigla po na category 1, obserbaran lang po ang nakakagat. Kung pwede din, ang gananon, and obserbara. Ngunyan, so sa ibang nangyari na nagadaan so hayop, talagang maisip kita na baka may rabies ito. Tadahil nakitang paagi na paano ang pag-check ito. Iyo tabi. Opo. So, what would be our advice in relasyon sa satuyang tema ining inot na tema tatabi, Dok? What would be the advice na may relasyon sa bite tabi? Go ahead po. Dahil kung taman ta ang hayop na pwede tang obserbaran ta. Pero kung aron yan na so nakabuhi nga ya dahil umidid kung sisentag sa diri, dahil mga tag sa diri mga hayop, pag nakakagat o lalo na kung ito nangyari sa Legazpi na dako lang kinagat, usually kayang po si sacrifice, kikuha ang utok, asin pa-examine. Nahihiling po yan sa utokan hayop kung may rabies o dahil. Iyo po. Siyempre, itong mga nakagat, sila mo na baka may rabies, kaya papakunahan ka boss po ito. Opo. Diyan sa hospital tabi nindo Doc Nat sa Ligaw, entire 3rd district ang pigi-cater nindo tabi na mga nakagat tabi, over? Opo. Bigaman po sa mga LGUs na mga animal bite centers, pero iba kita digdi sa naman po ang referral hospital kan iba pa kan Pantaw, kan Piduran na mga LGUs and hospital na digdi po sa JB Duran ang referral nila. Ay, iyo po. No, maiba tabi kita, Doc Nats, if you may, tamang-tama, yaong ka naman, po. I heard, kaya ka dyan ibunibtak sa JB Duran because grabe ang tiwala sa imo kan gobernador na maaayos baga so mga nagburutwa dyan na kung ano-anong problema, yung nagsusurubra na ang pasyente sa hallway na gabos-gabos, administrative, nagulping ipipaayos sa imo dyan ang gobernador ngunyan, si Governor Grex. Kumusta na po ang development tabi dyan sa hospital? Go ahead po, Doc Nats tabi. Sa primero, sir, na-reparo na watak-watak sa mga opisina na nadidipisilan ang mga pasyente, ang bantay, lalo na kung namalakaw na kang papel.
lalo na kung maluwas na halos susaro ngaya, duman susarong opisina na sa second floor. Tapos mababa ngaya, tapos masakat naman sa iba sarong building na second floor naman. So nadidipisilan. Ginibo mi po na mag one-stop shop na ini pong mga opisina, aron kan social services, kan PhilHealth, kan billing, kan cashier, saro po, buda ako. Saro po na level, sarong floor. Tangani po kung ano man ang mga sitwasyon na maakepuhan ng immediate na desisyon, ako ang yaon ako na makakadesisyon. Iyon, ano? So, na mas mapadali ang paglakaw kan papilis kan pasyente. So madali yun, kasi na napapagal. Kunyan, ang saro pang ginibuta, nag-expand ko kita kang ward, aron itong respiratory isolation ward, nagkakitang respiratory isolation human sana, igwa pa man kitang COVID, igwa man kitang mga ibang respiratory illnesses, infectious, kinagta po duman sa sarong building, tangani pong biryo man sinda na itong mga isolation, na isolated na mga pasyente, kung pwede makaulakit, yaon man sinda duman sa sarong ward. Kaya po, medyo nagluwag-luwag po ining first floor kan hospital kasi dahil kang mahiling na mga pasyente sa luwas. Ngunyan, inali ko man so mga ibang bakuna kan mga PHO, pinahali ko din sa PHO. Nahiling ko sa mga nasa kwarto, sa mga pasyente nasa luwas, kang nasa pasilyo, kaya dapat ang pasyente nasa loob ng kwarto. So, transfer mi po sa mga gamit, kinagmi man po sa sarong lugar sa PHO. Kaya, naging mailing mo po sa second floor, maging magayon ang isura today nang nasa luwas sa mga pasyente. Although, digdi sa medical, talagang nagsusobra ang pasyente. Pag nag-35 na ang patient, talagang mailing ka na dyan sa aisle. Kulang ang espasyo. Kaya nga po, mas maray na magamit na itong bagong building. Na matapos na, and makatransfer na kita naman tanganing, mas makabuelo po as in mas mapakaray ang kamugtakan ng mga pasyente. Ayun. So initially, that was the move na nangunya na functioning na. And itong nagsusuro pa na pasyente dyan sa aisle, except itong last situation na naunang bitan mo, na-resolver na tabi Doc Nats, pati administrative aspect na pipa asikaso sa imo dyan kan gobernador. Opo. Now, duman sa mga nakakaabot man sa muya ng mga reklamo paminsan, although parang tidbits lang, padiit-diit na sana, yung concern man dyan sa pagtratatar kan mga pasyente, yung ito bagang ang iba, medyo kung nadadagitan kayo or what, ano ang sa imong abiso kaan sa imong mga staff dyan sa hospital? Go ahead po. Ay, ko po kitang bigapod na parang patient relations pagkaling ako kan term bago kan kaya kami. Patient relations and marumduman tanong sana ito. Nursing audit. Yan, opo. Service audit. Parang araw kaya na interview kan mga pasyente at random. Na kung ano ang sa indang namamantian, ano ang sa indang namantian sa hospital, kung sa sinday nasikaso, kung ano ugali kan mga nurses, ang doktor, kung nadagitan sinda, kung nakulugan kang pag-ineksyon, kung mga araw ka na aspeto, parang service audit na pigasabi. Tangani pong mailing ta na kung ano may ebidensya kung yung kaso manigwang mga arugaan na mga reklamo, mailing taman po ang mga data tanganing maging database ang satuyang aksyon sa mga bagay na yan. Kagayon tabi Doc Nats and ano yan, anytime overday or night may mahapot sa inda dyan tabi sa mga pasyente kung sa nag-experience sa tabi, over. Ayo po, bako lang po sa pasyente kundi pati sa empleyado.
kung ano ang ugali kang boss mo. Tapos yung boss man, anong ugali kang subordinates. Araw kaya. Okay. Tapos sa side, sa mga ka-office mates, kaya gabos po, gabos na aspeto, magkakaigwanin datos, as in ma-evaluate, na nga pong mapasapakaray ang serbisyo kan hospital, as in maging mas patient-friendly hospital in JB Duran. Ay, okay. So that's why yaong ka dyan talagang bako ko na yan madadali na kun baga. Kay po ang naman po ko yan, kamay na bakal. Tama. May dara akong panglapnit pero may dahil nga emergency. Pero araw mo Kay po talaga may kita. May pagdisiplina. Muna siyempre, ang pinaka-numero 1, nanturo sa kuya ka naman ko, na dapat sa imong maibabalik, may gagapo ang mga ibang tao, tanganing ma-implementar mo ang gusto mong mangyari. Example, bawal ngayon magluwas sa oras ng trabaho, pero kung ika-permit ka nasa luwas, hindi mo man ma-implement dahil hindi balik sa imo. Bawal ngayon magdagit sa pasyente kung ika-permit ka dagit, pwede mo man. Pero dapat maging role model ang sarong leader. Kaya may babalik na issue kontra sa imo. Okay. Doc Nats, salamat din marhay, mabuhay katabi, and regards dyan sa Indo sa Gabo, sa staff, yun, pati na sa mga pasyente dyan sa Indong hospital. Salamat pong maray. Ay, wala po kami. Igwa kaming every 12 o'clock, 3 o'clock na may paging system ba kami. Ginamit po na para itong may mga gion, yung orasyon imperata, igwa kitang angelos, igwa kitang pag alas 3 o'clock habit, prayer. Opo. Ba, Tanganing mas holistic ang satuyang approach. Tanganing pong mas madaling marahay ang satuyang mga pasyente. Igwaning mga speaker systems yan nakakuan. Pag alas 3, alas 5, pangaji. Opo. Kaya yun pagigibota. Taigwa man sana, di gamiton ta na. Okay, sige. Para anytime, alas 12 may may orasyon imperata. Alas 3 may 3 o'clock habit. Alas 6 may angelos. Kaya holistic ang satuyang approach para marahay po ang satuyang pasyente. Aba, unique ang Dok ha. Ngunyan lang kung nakadangog na hospital na arog ka, pigo on air sa iyo. Sa totoo lang, dining hospital ng arog ka, dahil lang mag-on air dyan yung ulyo, suma-ulyo, baga tani pisil yan. pero yun bukas man po kita sa ibang religion, bukas man kita. Gusto nindang mag-service every Saturday, may nagdidirigdi man. Pero, bigagadan may po vaccination card kung dapat kompleto silang bakuna. Para po may mga infection digdi sa Laucan Hospital, kaya puan man. Tapos may mga PPEs man dapat sila. Naka-mask, kung anong kaikuhanan. Magayon, naging interesado pa ako duman, Dok, itong sabi mong pangaji baga, na pigo on air dyan sa Indo. May mga oras, magayon yan. Sige, salamat Dok Tabi, mabuhay ka mong maray Tabi. Thank you. Salamat, sir. Salamat po. Okay, so yan tabi pa din si Dr. Nats Rempilio, mabuto na Chief Hospital. Tunay yan, Dok. Tunay yan. Si Pinak Tibado. Salamat sa, in general, staff digdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital, and kumbaga may mga pagbabago pagkalaog mo pa sa digdi. Organisado ang nasabing hospital digdi sa Lindong ni Dr. Nats Rempilio. Roger. Okay, so yan tabi pa din. Thank you so much, Doc Tabi. So yan ang sa tayo mga dagdag na informasyon hali digdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital, Tuburan, Ligaw City, Jimmy Nasalita, DC Jeep News. Salamat pa ding Jim and kay Doc Nats Rempilio, na Chief of Hospital dyan sa JB Duran Memorial Hospital sa Ligaw. Alam niyo, ako ko paanong informasyon is si Doc Nats talagang kinahuro ni Governor Grex na, Doc, tumakanong na ngayon sa kwan sa Ligaw sa JB Duranta, tutukan mo ngayon talaga because the Governor has halangkaw ang regard kay Doc Nats sa kakayahan kayo na yan ang mga problema dyan sa hospital na yan, both administrative side, gabos-gabos, matutukan man ang GAD
ni Doc Nats Rempilio. Ta si Doc Nats baga so sa tuyang PHO. Yaon mo ng PHO naman dyan si Doc Senith of equal caliber man si Doc Senith tabi. Si Doktora yan. So duman pinasiring mo na ni Governor Greg si Doc Nats bantay daw na ngaya ayo sa Josepina Belmonte Duran Hospital because the governor has high regard and high sabi na nga respect sa kakayahan man kay ni Doc Nats. Kaya okay man kay Doc Nats. Duman na siya sa Belmonte Duran Hospital tutukan kaya baga auto sabi ni Doc Nats may dara akong panglapnit na permeo niyo nailing ni Pading Jimmy. Okay po na kamay na bakal. Maayos na yung tagulpin mga problema nagbuburutwa. Kaya pinatutukan yan dyan ni Governor Grex sa pinabakante mo ni Governor Grex dahil ka muna ngayon sa PHO. Dumangkat gulpian dapat na yuson. Okay man kay Doc Nats na nagmamandar mo na kang PHO man si Doc Senate. Yan. Kaya yaon dyan si Doc Nats uyan na baga na ako ka na natututukan naman ganito sa mga problemang nagburutwa dyan sa Laocan Hospital. Sige, oras Pilipinas dahil maghali halawi girareng hanap buhay. It's 9:39. An oras hatod sa Indokang. Revicon, ilabas ang multilakas. Flemex Forte. Flemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at dekalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Luzon, Visayas, Mindanao. Handa na ba kayong sumigaw? Abangan ang sigaw ng sambayanan sa February 1. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige tabi duro-diretso kita ka na programa, diretso man ka na informasyones dyan sa luwas. Na sa linya si Ans Nagalero, i-connectar ta na ang linya. Ans, Diyos marhay na aldaw, go ahead tabi. Good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay. Go ahead, Ans. Naputol yung transmission sa VHF, go ahead. Yes, Sir Pio, sa mga dagdag niya tong bareta, aminado ko niyan, ang opisina kan Albay Public Market, di sa syudad kan Legazpi, na problema talaga ang parking area sa indang pasilidad. Inian sinabi ni Public Market Administrator Ralph Lasin sa DCGB News, kung sa ini ang naging rason kung kinaipuhan ninda mag-implementar ng limitadong parking time sa nasambitan ng lugar.
Sinabi niya na kung ka ito nakakabelo ng pirang oras na mga nagpa-parking sa nasambitan ng lugar, ngunyan sagod na sa nasa 20 minutos pwedeng magtinir ang mga vehikulo para bagid mahiwas ini as hindi magkausa ng trapiko sa nasambitan ng lugar. Kaptangan pahayag ni Lasin. Is to limit the parking time kasi considering yung parking area natin is limited. Yun lang ang naging issue dito. Kasi there were some complaints na why is it that I need to do that nung time limit for 20 minutes. Yun naman talaga yung reason because of the space that we have. Maliit lang talaga yung space ng parking time, parking place. Sigun sa iahagad niya ang dispensa kung ipagsabot kan mga konsumidores dyan, urog na kun aga o ataw asin pauruli na ang mga tao asin naghaharapi dyan sa saodan dahilan sa diiton sa natalaga o sa diiton sa natalaga lugar, pero bigigibuhan na hindi magkakanigong medyos para ma-akomodar man ang gabos ng mga konsumidores. Iyo ansa no na may narurumduman ako kay ito baga may mga TV shows baga contest na pig-uurasan ang pagsaod sa mga groceries and panakulanin makukuha ano. Oo. So 2 minutos baga kung guranos kumpira sumaakot mo libre ito. So sa ilaog mo duman sa cart mo baga sa grocery. Tigapot na hakot challenge. Hakot challenge yan. Posible nga na mangyari dyan. Pero 20 minutes. 20 minutes. Basta may sabi niya, saro pa sa mga nailing dyan, may mga padjak pa baga na tigo konsiderar man nito sa mga ibang wara man na vehikulo, talagang kipuhan na igwa man in public transport. Iyo, sige tabi. Sige. So, 20 minutos ano ang parking time limit. Kaya kung magsuot ka dyan, Sir Pio, pag 19 minutos na, dumali-dali ka na paluwas. Niyan. Di kun halimbawa, sumobra na sa 20 minutos, what would be the action kan administration kan market? May mga nagbabantay sinda dyan, posibleng may ticket or may bayad naman daw. Pagpaplanohan ninda ini and kung wala pa yan, papagkaroon ninda mismo sa mga tagsalirikan vehicle na kung pwede, gilid-gilid ko na to accommodate man daw sa iba, nga ni makapag-park man. Iyo, daisin na mapupwede dyan na makapagsingil ng monetary penalty without the necessary ordinance. Roger. Kaya iyan ang hapot niya to ano dyan. Sige tabi, at least ma-informaran sana siguro sa mga masarao dyan. Sige. Roger. Sabi sa PIO, informasyon na limandigdi sa Albay District, Ebahan si Boy, Ans Galero, TCGB. Salamat sa istorya tabi. Iyan baga paano na saudan, naghapot-hapot man kita dyan. Kinonstruhir na dai na tauanin nagkakanigong sabi kanibang mga inhenyero na nakakahuronta. Inabutan ko na iyan ka itong mga panahon Jurassic Park pa ang apudkaan. Inabot mo tabi ang Chief Tech Ramir and inabutan ko pa nga niyan ka ito na dati yan na prisuhan igwa dyan ng karsel. Dahil na ako magpara-istorya pa kung ano pa so inabutan ko dyan, madideterminaran nindo kung guraan ako kaaki pa. Basta ko 28 anyos pa sana. Yan, tabi ha. Yan. Inabutan ko sagod na igwa pa kami kaito dyan ng lugar na pinagdadayo sa lugar ni Chito. Yan. Basta so amigo ko si Chito. Kansarong ahensya di gobyerno. Igwa siya dyan kaito nin bodega nin mga sirbesa. Nagdi-distribute siya kaito. An pagkahapon Chief Tech Ramir, mapaluto na kami ki Jun. So, kauna ni Jun, nin sumsuman. Duman na kami maghuro-harampangan. Isus ang nagdidiran. Paghuna mo baga, sa gilid-gilid sana, pero ang minapasiriring diyan. Talaga naman tabi, Chief Tech. Subodega ito. Taduman nagkukura sa indanin supply nin serbesa so manlain-lain na establishmento din negosyo dyan sa Albay District. Dumang kami. Kay iba ko kaito si Boboy na San Pablo. Muda ka itong tabangan kimahal na Diyos tibo na Babiera. Yan. Diyan na kami. Ang paghapon-hapon na maarabot na sa mga puerting kahuron. Kinonstruir iyan tabi, naday na konsiderar nin marhay,
So, parking area, bako, dahil na consider, dahil na tawan ng ample space, so, para sa mga magarahe dyan na bihikulo, magpuon sa bisikleta, padyak, motor, tricycle, delivery vehicles, ta may mga ma-deliver dyan, siyempre, nin mga epektos. So, masaod dyan na igwanin darang service vehicles. Pag saod bagatabi, expect yung conglomeration ng halangkaw na volume ng tao na may bihikulo. Dahil yan na konsiderar nin todo. Dahil natawan nin nakakanigong planning. Takon natawan yung nakakanigong planning, kung ta na, dahil maabot sa punto na may nagreklamo, manungod man ang ganyan sa parking. Bako? Yan. Yan Albay District baga it cater sa dakol na residentes sa Albay District dyan minapasiriring. So alanganin baga tabi ilinga di dakop-dakop dyan ka ito kan mga enforcers, traffic enforcers, so mga nakaparada sa palibot, pero naing mapapadumanan kung kutaan na ngaya na planuhan ni Maray kung kaya nin budget man sa nakaidto pang mga nakagi, so pinakaibaba open space na for parking sa itaas ang saudan. Hindi ako mapwede. Pero andyan na tayo sa Albay District, yan ang problema na dyan sa istoryangan. So kung titikitan tabi after 20 minutes, dahil man gayud mapupwede pata, dapat igwa po ni nagkakanigong ordinansa kayan, ha? So, yan po, yan, pabalik-balik yan na pinag-istorya sa tuya, kada bes namin na libot kita, naghahanap nin mga bareta pa, yan mananggad sa Albay District. Dahil na konsiderar ning Maray, so, parking area, tabi, para sa mga parokyano dyan sa UD. Kulang, kumbaga. So, espasyo. Saro pa ang report kaya Pading Jomar, standby ka tapos report Pading Al. Kaya si Pading Jomar, Chief Tech Ramir, kaya. Sige, duwang report kita bago kita mag station break tapos news break. Kumpadre Al, marahin Al daw man tabi. Go ahead. Yes, marahin Al daw tabi. Pade may malain na interpretasyon an iba sa presensya kan mga alkalde sa Albay na nag-aratender sa pagpatipon ni Congressman Ed Silagman kanominaging Biyernes sa presensya man ni DILG Secretary Benhur Abalos na may 5 mga alkalde na absent dahil sinipot an imbitasyon kan Congressman. Ang 5 mga alkalde pare iyo sinda Legazpi City Mayor G. Rosal, Ginubatan Mayor Chino Garcia, Pulangi Mayor Adrian Salceda, Libon Mayor Das Maronilia, asin si Piodoran Mayor Alan Arandia. An mga absent. Wara duman sa Roger Rondat. Ang mga presente Yosinda Ligao Mayor Fernando Gonzales, Hobilyar Mayor Joremar Cangel, Malinao Mayor Chi Capos Belo, Tiwi Mayor Ami Villanueva, Malilipot Mayor Sinon Bulante, Bagakay Mayor Dinky Romano, Manito Mayor Rebecca Chen, Kamalig Mayor Kaloy Baldo, Daraga Mayor Awin Baldo, Santo Domingo Mayor John Aguas, Owas Mayor Domingo Escoto, Rapu-Rapu Mayor Dick Galicia, asin si Tamaco Mayor Crisel Lagman Luestro. Natural host si Papanya sa 1st District. Yes, itak siya nga nag-welcome sa mga bisita. Ang patipon kaya ni Congressman Lagman kan First District na may naging Biyernes. Kanito, parang merienda cena. Yes, oo. Sabi niya, first time ito na ginibo niya para sa mga cabinet secretary sa luhin na panahon. Special si DILG Secretary Benhur Abalos,
para direkta siyang makauron. Nakauron nga ni kan mga alkalde sa iba-ibang concern ninda kan mga LGUs digdi sa Albay, particular an issue sa illegal na droga. Iyo baga sutuyo ka ito digdi ni Secretary Benhur Abalos Jr. Roger to that. Yung BIDA program kan PNP and kan DILG. Yan ang pigdoonan niya. Pero pagkakataon man na nagpakabuelo man sa mga alkalde, kaniba nindang concern. In fact, sa iba nga ng alkalde, nakahirit din request, approve kan sekretaryo, sa mga request nindang para sa indang kanya-kanyang teritoryo. Kaya nakulang bagay na nakampang kan mga alkalde sa Albay, ang sekretary kan DILG, sa spursos man ni Congressman Ed Silagman. Alagad para sa iba, nagkagawa man in political na interpretasyon ini, lalo na dahil nag-aratinder ang 5 mga alkalde sa Albay. Dahil nag-aratindir 5 alkaldes, pero gabos imbitados? Gabos man imbitado. Oho. Pulanggi, Andae, Libon, Piodoran, Ginabatan, and Legazpi City. And Legazpi City. Yun. Sa bagay so Legazpi medyo maintindihan niya so mga pangyari baga digdi sa palibot. Oho, ang nag-serve siyempre kan execution yung DILG because iyo man na nakapalaman sa lay. Tabi? Yes, And pero sa iba, yan mga assumptions tapa sana. And kung igwan yung political implications anda ipag-aratindir kan iba and supag-atindir kan yaon dyan dahil tasabot. Pero ano to pagkamirienda sena igwa ba nin special na pagtripo na mga alkalde sana buda si Secretary Benhur and Sara Congressman Edsel ang naghururon apera ka itong siyaon duman, over? Actually, talagang sinda so highlights duman na matingani sa media dahil naman tinawan kay pagkakataon na makauron ang sekretaryo talagang ang pagtripo na to mayormente para sa mga alkalde. Para sa mga alkaldes. But the good thing of it is supatipon na ito ni Congressman Edsel na kaigwanin pagkakataon na direkta na makaulay ang sekretaryo na igwanin mga maray na resulta man so mga naiing-ing na request automatic duman na aprobaran. Oo, dahil ko lang na-take note so gari may munisipyong nakaagad ki fire truck. Nagwalang bagay talaga ang siring na pangyayari tabi. Kuta na ako din ibang interpretasyon ng iba na gari may dit na political color. Baga paano, lalo na sa Facebook, pag nag-post ka dyan ng retrato, it speaks of thousands, millions, and billions of words. Tabi? Okay, sige. Okay, so yan tabi, pali, ang mga dagdag pang follow-up information, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya, hali dyan sa imong paglilibot man. Anong advice, tabi, Chief Tech Ramir? Kumpadreng Jomar, medyo inabot ha. Pagkatapos mo na kan bareta, news break, station break, asin mga hanap buhay, ikang priority sa pagpapadagos kan programa. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa pag-asa, sakto po yan, alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na aldauya po na alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Bad news para sa mga motoristas dahil posibleng magpautob o kaya mapautob giraray nin pag-aumento sa presyo kan produktong petrolyo ang mga kumpanya ngonya na semana. Sigun kay Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, piglalaoman na sumakat sa 0.80 sentimo sagkod sarong piso kaya piso ang presyo kang kada litro kan krudo mantang 1.20 sagkod 1.40 naman sa kada litro kan gasolina.
katakod ka ini posible nga maglangkaw man ning sakod sa 1.50 ang presyo kang kada litro kan gas o kerosene. Mentras na nakatalaan man na mag-itaas sa 9 pesos 50 centavos ang kada kilo kan LPG. Alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal, tarabang na pinagsurat sa newsroom sa pangyunot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran na sin Angel Mustasa, Chief Tech Ramir sa AM Band, dan sa IT yaon dyan si Richard Astor asin si Tresha Litana. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apec o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng 2nd and 3rd prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ang nag-iinom nin Vitamin B Canfarex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B Canfarex, tabang sa paglikay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B Canfarex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige tabi. Diretso tama ng bulos kan informasyon. First district kita, kumpadreng Jomar. Thanks for waiting. Go ahead na tabi. Chief Tech Ramir, paki-connect yung linya. Pading Jomar, nagko-connector kita tabi muna kan sa tuyang linya dyan sa First District. Maray na agatabi kay Migong King Reginaldo. Hello. Go ahead, pading Jomar. Good morning. Salamat pa rin. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa Ragdag na Barata. Matatawanan nin pwesto ang mga paratsyenda nin dry goods, particularmente ito bagatabi pa din so mga pig-apod tang so mga tugang tang Muslim na nagtitirenda digdi sa syudad kan Tabaco. Ini matapos na hinali na o inulag na kan pribadong may sadiri kan daga sa mga pwesto kan mga prutas digdi sa atubangan kan city market kan syudad kan Tabaco. Magigirumduman pa din na kan mga nakalihis na aldaw nagkaigwaning claim nagkapirang pribadong mga persona sa propriedad kan Tabaco sa pagsasabi na expropriation proceedings na ginibo kan dekada 60 iyuan sala asin nai-award man kan korte an porsyon kan public market pati na itong subakanting lote sa atubangan kaini na mini park kan mga nakalihis na aldaw na ginibo kan lokal na gobyerno. An naunang bitan na lugar iyo ang klinamar na kan mga nakalihis na taon kan pribadong may sadiri asin tinugdukanin mga pwesto para maakomodar man ang iba pang mga paratyenda. Ang nangyari ugaring tabi pa de, nag-ararkila duman na sa pwestong binuktak tinda, iyo man sana kadaklan so mga paratyenda nin prutas na yaon man sana sa kataning kan sa indang lugar na nagluwas lugod pa din na pero maatio na paggilingon ta sa mga kahon na linagan kan prutas asin sa mga ubak minsan nawawalat sa lugar asin nagiging masamuko na sa mata. Nawaraning pwesto sa mga
dry goods pa din na duman man sa ibong na parte kan City Mall Oho. na sa grounds iyo ang paramihan tras na pinaokupar ngo na alagad pinaharali naman ito pati para tawanan rin dalan so atubangan kan City Mall na maging parking area asin garden na guminayo na suitsora dahil lang kay ni dahil taman masabutan kung iyo ito ang rason kung atata dinismantle na kan pribado may sadiri kan daga sa mga pwesto kan para prutas asin ngun yan pigtutugdukan inin individual na pwesto Yan. nasusog sa impormasyon na nakuha kan DCGB News digdi papapweston kan pribado itong mga dry goods so itong mga Muslim Yan. na dahil nakukuhanin pwesto sa sentro pag may mga okasyon na gusto rin magtinda. Okay. Ini tabi pa de, swak na swak ini. Dahil lang ta nakatalaan naman na celebrar ang syudad kan Tabaco kan anibersaryo kan Cityhood sa Marso 24 Iyo. asin sa Hunyo iyo man ang kapiestahan kan syudad. Yan. Aha. Yan pa di ang dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar, at least maayos na. So kahaloy na po ng problema diyan sa pwesto sa laog kan merkado pampubliko kan City of Tabaco, City of True Love. Ayon, at least na kumbaga nasusuksok na ninmarhayan baraha malulugaran na itong so dry goods section para duman man sinatabi talaga kumbaga masaray ninmaray ang dalagan dyan kan operasyon lalo na sa pagbugtak nin mga pwesto sa Tabaco City Market. Mabuhay ka mo dyan. Ang administrador dyan si Madam Alwina na si Madam Alwin sa tuyang dyan, barkada na sa City Mall kan Tabaco. 14 lapuas alas 10 si Joshua nasa linya. Joshua, good morning, go ahead na. Yes, good morning Tabi Sir Pio, good morning sa mga paraan tabay. Talagang dapat pa siguro permis sa pagmamaneho. Although ang aksidente baga Sir Pio talagang dahil pinaglalao man na umabot. Gadang Tabi Sir Pio ang sarong motorista. Pinagdistong si Mark Christian Rialubit, 35 anyos, sarong nurse, residente kan Barangay Arimbay, Legazpi City. Matapos na maaksidente ini, bandang alauna 15 an maagahon kasubago, asin magulungan ng truck ang sa iyang payo. Initabi Sir Pio ang nakuha ang informasyon kan DCGB News sa pagkipaghuruntang unyang pasana kaya Legazpi City Police Station Traffic Investigator, Police Chief Master Sergeant Henry Mirafuentes. Sigun sa iya, lunad kan sa iyang motorsiklo ang biktima, papasiring sa direksyon kan Barangay Arimbay. Nakasunod man digdi ang sarong drop side truck na color yellow, pinagmamaneho ni certain Ryan Marcos, 30 anyos ini residente kan Compostela Valley. Susog sa istorya ni Mirafuentes, may distansya pa sig ina ang bubusin na truck. Aligado tigbubusinan kini ang nasabing biktima. Pag-abot sa may tangod kan nasarong kuleyo dyan sa Barangay Rawis ining Mariners, nag-overtake na sa wala ining nasabing truck. Saktuman, buminirik pawala ining motorsiklo. Tagkod sa masabitan kan truck, kan tuminumba, nagulungan kan ruweda sa iyang payo. Asin tabi sa mga nagkakaraon, asin sa ibang nagdarangog tabi Sir Pio, uminulsit sa utak kan nasabing biktima. Isus. Kunyan, susog sa pahayag ni Mirafuentes, pasangatanin kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang nasabing driver kan truck. Asin ngunyan, pinag-iiskosar naman kan Legazpi City Police ang mga dokumentos para sa kasong isasangat kontra sa nasabing persona. Kung pag-iisipon ta ang series of events basado sa pahayag kan Chief Investigator mo kan traffic kan PNP Legazpi, harayo pa nagpuput-put na so truck na nakasunod sa motorsiklo. So meaning to say, igwaning intention so driver kan truck na i-forewarn so nakamotor. Roger. Okay, dyan sinda sa may kalabaan kan Rawis. Roger, tulad tabi Sir Pio, particular na sa may hampang kan Mariners College tabi Sir Pio. 4 lanes baga iyan, ano? Roger. So, dahil na ako as informasyon kung natata nagpuput-put so driver, ano da ang intensyon kung na ihapot yan sa investigasyon ta?
Kung tiguput-putan, tapos duman sa report mo, nag-overtake sa wala, so truck, nasa tamang lane so truck sa pag-overtake, bako? Naiya po nga ni Sir Pio kung sain man nag-aagi so motorsiklo, 4 lanes duman sa nasabing lugar, o garing dahi masukuya masyado pa na klaro, so CCTV footage study Sir Pio, pinagahalat pa danin da. Pero sakto, nasusog sa istorya kay ni investigator Mero Fuentes, ma-overtake na ko ta sa balyong linya ining truck. Sakto man, buminirik man pawala so motorsiklo, sagtod sa masa ditan. Buminirik pa wala sa motorsiklo, so may intensyon na wala sa motorsiklo. Ano daw, naka-signal light ba or ano? Yun na ako kasi ang pinaglilinaw tapa, pero sa ngunyan kaya tabi Sir Pio, naghihiridalik man da so traffic investigator kan na pulisya, pinagahalat man mag-abot sa kopya kan na CCTV sa lugar. Oh, sige tabi, sige. Okay, so yan tabi Sir Pio, medyo masaklap lang na pangyayari, nangyari yan alauna 15 maagahon Kasubago. Mga dagdag na bareta, alitikdi sa Legazpi City Police, Joshua Bino, DCGB. Follow up lang po yan, duman sa mga reports na nagluluwas kaso bago pa, no? Traffic accident yan. In fact, alauna medyo ni maagaw nangyari dyan sa may Rawis. Ingat-ingat lang tabi sa mga motoristas, ha? Good morning, Sir Pio. Concern lang po dyan sa Daraga. Grabe ang mga ayam sa mga tinampo sa mga barangay. Apot lang po, waraning ordinansa ang Daraga Munisipyo para po dyan sa mga ayam. Delikaduhon po, iba nagbubukod sa mga motorista. Please don't mention my name. Yan, more power and God bless. Kung pag-isipon, dahil nakaipuhan ng ordinansa na sarong lokal na gobyerno, igwa na po dyan tabi ni nagakanigong lay national may kinaraman po sa pag-atama nin ayam. Kasubago baga si VP Henry may pigtutukar man dyan, ano? Tiga po na responsible ownership. Yan. Responsible pet ownership. Igwak aning national law na nagsasakop na may kinaaraman sa mga responsibilidad kan may sadirinin ayam. Dahil nakaipuan ng ordinansa, it's just a matter of duwang bagay. Enforcement and itong sa pag-obserbar kan mga may sadirinin ayam. Enforcement on the part of the local government unit and the enforcing agency o enforcement agency, and ikadua lalo na duman sa mga may sadiri, responsible pet ownership. Yan, si Migong King na Reynaldo antabay man dyan sa Bangkirohan, Minda Idanan Maray na aga tabi, yan, Minda Idanan San Miguel dyan sa barangay Baybay 31. Si Jen Ordan Abordo, good morning, live from San Roque, Legazpi City. Ang Abordo family, si Leandro Navarro Hianan, maray na aga, tabi, hali man dyan sa Virac. Now, bago kita wind up kunya na aldaw, si Congressman Joey, may babasaw na ko sa indong statement si news, nagpaparamahal na naman bagangunyan pagkatapos na magmahal so sibuyas. Yan na naman, so bawang nagmamahal na naman ang presyo. Ngunya na naman subunay. So what's happening? Sabi ni Congressman Joey, sabi digdi, the local market, the local market currently has an egg problem and a chicken problem. Bunay, buda, manok. Ano nang nainot? Bunay o manok? Problema na nanungunyan kan merkado. Sabi digdi, Albay 2nd District Representative Joey Salceda believes he knows which caused which. Nagngangalas kita ano na naman ang kausa kan paglangkaw na naman kang presyo kang kada bunay. Kaso nakaagi bagang simana na pag-uru-iristoryahan kanina, someone siguro is manipulating. Okay. Salceda claims that there is a connection, may connection ang sabi ni Congressman Salceda, between the recent egg price hikes and smuggling of frozen chicken meat. Yan, posible nga yan, sabi ni Congressman Joey, may connection ini direktamente. Ining presyo ka na bunay sa merkado, buda itong pagpalusot smuggled na mga frozen chicken meat. Iyo bagay ni si piglalaban nga ni Congressman Joey na mawara na yan na smuggling.
In fact, igwas ka ito. By the way, masegue kita ning dit. Igwas yung pangapudang ka ito na ang subik saraduhan ko ng operasyon in order to cleanse the process and yung administrative process and yung mga empleyado. Kumbaga sa smuggling, bako sana ang gobyerno ang nawawarampo nin kwarta. Taday nakakasingil imbus. Ikadua, tabi, konsumidor, kitang mga end user, apektado kan mga smuggling na ini. Kaya sabi ni Congressman Joey, igwa nga yan nin direct effect connection between the recent egg price and smuggling of frozen chicken meat. Sabi ni Congressman Joey, this smuggling of frozen meat, he said, is causing domestic farms to reduce total poultry populations, resulting in egg supply levels not enough to undercut abuses in the trading sector. Yan. Kung dakul mananggad ang smuggled na mga karning manok, naturalmente, industriya ning poultry sa satuya, apektado tananata. Maluya sa indang produksyon. Sinda mismo, mababakan sa indang produksyon. Ano man ang ilalaban mo? Mas igwaning kartel, darakulang sindikato ang sa smuggled. The market is being flooded by smuggled frozen chicken meat. O siyempre, poultry industry, apektado, local poultry industry. Kaya iyan tabi, resultaan sa araw kaining sistema and sitwasyon, and sabi pa digdi, not enough to undercut abuses in the trading sector. Pati na po, yun na nga yan, manipulasyon, abuso sa trading sector. Sabi digdi, the egg problem is partly an offspring of the chicken problem. So problema sa bunay tangon yan, the pressure and the supply sa merkado, ugbon man sa nangayaan, bunay man sa ang kang problema sa manok, which is ito nga ning supply paglaog na kan mga smuggled chicken meat digdi sa Pilipinas. Sabi pa ni Congressman Joey, traders abusing prices appears to be leading the cause. Yan, mga traders, iyon na, mga middleman, kasarabay na dyan, minaluwas ngaya na iyon primerong kausa ay saro sa mga kausa mayormente. But I can't discount the fact that the decline in population of chickens is also to blame for this. Kasabay na ngayon dyan. So, pag baba na kang produksyon ka na poultry supply digdi sa satuya, production kan chickens. Sabi ni Congressman Joey, it's still mostly a trading problem. Trading problem, sabi ni Congressman Joey, given that farm gate is still relatively low. But you need an abundance of supply to undercut the efforts of cartels to control prices. Yan. Hababa, subakal sa mga producers, pero pipa lang ka pag-abot sa merkado ang presyo. Yan. Iyon na yung supig sabing undercuts. Dapat mapuho ta. So, ispersos ka na cartel na makontrol ang presyo. Di bakal ba ganing barato sa mga producers ni manok, bunay? So, mga traders na Yun ang pigasabi ni Congressman Joey Dia. In between, paghali duman, pag ilinuwas na sa farm grade, na binakal ng presyo, dumana ang diskarte kan mga madudunong, mga magugulang na mga traders, sagkod na pag-abot sa merkado, halangkaw na ang presyo. Iyon ang gustong sabihin ni Congressman Joey. Sabi digdi, Salceda predicts that continued smuggling and undervaluation of chicken imports will cause poultry farms to downsize or close down, threatening the egg supply. Kung magpapadagos pada iyan, magalalalaan sitwasyon, sagkod na makulang na supply nin manok budabunay, sagkod na yan magkaparalangkaw ng presyo, tapag kulang ang supply baga sa merkado, law of supply and demand yunan, minalangkaw ang presyo. There is definitely a connection between ensuring that imported chicken meat tariffs are imposed and keeping our domestic egg sector viable. Yan, aram iyan nara Congressman Joey bilang mga economic technocrats, economic think tank, aram nindaan na ang epekto kan ining smuggling kan manlaylay na produkto
in relasyon sa nakuko ang buwis naturalmente ka na gobyerno, and in relasyon man sa mga local traders niya to na patas ang laban, and naturalmente to the detriment ka na mga end users, kita po na mga konsumidores. Iyan po ang pahayag ni Congressman Joey. Sabi digdi, we can import frozen chicken meat, but eggs are much harder to import. So we need a good domestic supply base, sabi ni Congressman Joey. We don't have the option of resorting to imported eggs if domestic egg prices shoot up. Yan, so we really need to tamp down the abuses in the trading sector and to ensure that we have enough supply of egg. Sabi pa digdi, Salceda said that the government should consider feed subsidies, yan, so mga solusyon na pwedeng mahiling, subsidyo para sa mga ining patuka sa poultry supply industry, and from tariff revenues from imported corn to support egg production. Sabi pa digdi, dapat ang Department of Agriculture maging aktibo sa indang layer distribution programs. Iyon na initabi. So pag ataman sa industriya ka na pagbubunay asin manok. Yan po ang pahayag ni Congressman Joey bilang sarong ekonomista na nakakasabot po kandalagan ka na ekonomiya digdi sa satuya sa Pilipinas, imaging sa bilog na kinabantabi. Salamat po kan sa inyo paghinanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay tulos na masunod po. News Director Mardela, ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas